Bismillah ve elhamdülillahi ve salatu ve selamu ala Resulullah ve ala alihi ve men tebi'ahu ve men vala. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri ve hlul uqdeten min lisani yefqehu qewli. Allahümme amin. İnşallah em berdewamî bikin. Em gihîştine parçeyê şeşa ji vê kitabe. Fiqh el-Ed'iye. Fadl el-ikthari min zikrillahi teala. Yani çi fadl heye û çi meqam bilindbûn heye û kesî pir zikrî Allah subhanehu ve teala bîne ser ziman. Teyib. Beda dice lekad emarallahu fi kitabi ibadihi'l mu'minin. Lekad emarallahu fi kitabi ibadihi'l mu'minin. Di xeta têkine ser ibad el mu'minin. Yani Allah subhanahu wa teala emir daye ke emir daye kesî bawermend, îmandar ji bo zikir bike. Ne merî ne bawermend û ne îmandar. Merî ne bawermend ne îmandar hew tiştî bike rastî li vê dinyaya ew wî te ne. Em roj qemete nefê wî nake. Allah subhanahu wa teala emir kir ibadê xwe yê bawermend zikrî Allah subhanahu wa teala pir bînin li ser ziman. Ji bo me, ji bo tezîmî Allah subhanahu wa teala. Qiyamen ve qu'uden. Evî tu rabûyî, evî tu rûniştî. Allah subhanahu wa teala bîne bîra xwe. Gava tu tiştekê bibînî, tu ew ezmana bibînî. Subhanallah el-azîm. Subhana ev ezmana bilind kirî bê stûn. Tu gava dareke bibînî, Subhanallah el-azîm. Fi'len ev mexluqatî Allah subhanahu wa teala. Yani wekî vana navê Allah subhanahu wa teala bînî ser ziman. Zanî navê Allah bînî ser ziman. Yani baştir tu bijî wow ava çi ye? E wow tişt ser nake. Wow hezaran tişt ser nanivîsîne. Wow ecir nade te. Ha? Beautiful, sehr schön, как дела, хорошо, красиво. Ha pir şîrîn e. Tu gerek bijî maşallah tebarakallah bismillah ve la hewle ve la kuvvete illa billah. Ev şî zikr e. Ev jî zikr e. Ev şî ev şî nûekî zikr e. Feev e mane. Billeyli ve nehar şev û ro û deştayî de û behr de û li sefer û ne sefer û dewlemendî yan feqîrî. Zikr li ser her kesî ye. Merî merî dewlemend merî dewlemend berî xwe pir zengîl yanî kurdî me dibêjin zengîl. Merî merî dewlemend. Rojê qiyamete ew pere nefê wî bike eger ne ji bo Allah subhanahu wa teala be. Na nefê wî nake. Emal nefê te dike. Pere nefê te dike gava tu alîkariya xelke bikî, yarmetî bidî xelke. Gava ew pera yanî here cihê xwe ne têke li berî te bimîne berî te bimîne rojê qiyamete nefê te nake. Heger berî te de bimîne. Ew nare bi te re jî nare tirbe dimîne li dinya. Nesallah el-afiye. Te meriv feqîr e meriv ne feqîr e lazim zikrî Allah subhanahu wa teala bîne. Û tendurusî te tendurusî yanî siha siha tendurusî. Tendurusî yanî yanî sihetî te. Bi kurdî tendurusî ye. Û seqem nesaxbûnî te. Gava tu nesax bî. Ew jî zikrî Allah subhanahu wa teala lazim bînî. Sirrin ve aleniye. Nehanî nehanî êçî te da û eşkarî. Lazim zikrî Allah subhanahu wa teala bînî. Ware her rewşa bi rastî. Li ser ve gotina, li ser ve va gotina ceza heye. Li ser va gotina ceza heye. Û ezîm mezin. Teyib Allah subhanahu wa teala dibêje Ya eyyühellezine amenu dîsa xeteke têkin bin kesî amenu. Ya eyyühellezine amenu got amenu. Bana kesî bawermend dike. Heger tu xwe dibînî tu ji kes lezîne amenu navê Allah subhanahu wa teala bîne ser zimanê xwe. Ya eyyühellezine amenu zkurullaha zikran kesîra. Bana kesî îmandar û bawermend dike navê Allah pir bînin li ser zimanê xwe wîne bîrya xwe. Negot ya muşrikîn negot ya munafiqîn. Na. Gote amenu. Çimkî merî amenu zikrî Allah subhanehu ve teala dîne ser zimanê xwe. Merî eşreku ve keferu hacê Allah subhanehu ve teala nînin. Li dinya ne. Ve sebbihuhu bukreten ve asîla. Yanî Subhanallah el-Azîm yan tesbîhê Allah bikin destpêkirina rû û heta dawî we. Huwellezî yusallî aleykum ve melaîketehu. Bisekinin vedere dîsa berê ve cara me got vegotina xelk cahil in bi zimanê erebî nizanin. Salat vedere yanî rehme. Huwellezî yusallî aleykum yanî hew rehme li ser we dadixîne. Ev mulhidana ê go dirêj. Dibêje o Xwedayê Mislimanan ser Mislimanan nivêj dike. Na çawa? Bava ve dibêje Huwellezî yusallî aleykum ve melaîketehu. Hey goh dirêj. Huwellezî yusallî aleykum yanî hew rehmê xwe li ser we dadixîne. Salatullah yanî rehme ye rehme. Sala yanî dua yanî rehme. Ve melaîketuhu melîket jî ji me re dua dikin û estexfirullah yanî jî ya Rabbî wan re biborîne. Wan re bixefirîne. Duayê melîket ne wekî duayê mero ne. Melîket la yasûnallah ebeden. Mesiyetê Allah nakin. Ne gunehbar in wekî em meri. Em gunah dikin. Bes melîket gunah nakin. Ebeden. La yasûnallah fî ma emar. Melîket jî gavanî hedîsê Pêxember sallallahu aleyhi ve sellem dibêje Pêxember sallallahu aleyhi ve sellem gavanî heger yek ji we nivêj bike ha Teyib welat ez îşraf tedim Min çi kir law? Dixake. Teyib. Dest pê ke. Ev kesî dikine ewe ew vê sibe wan girê de. Yani gelê cemaet em Müslüman vê derê rûniştine. Hûn çima hûn hez nakin ne? Herin yaxî. Ma kesî pêlê zigê we kiriye vê sibe. Allah العظيم. Mişkile mişkile insan dijminî tiştî nizane. Wallahi el insanu aduwwu ma cehel. Bi Xwedê ev kesana dijminê xwe ne. Wallahi dijminê xwe ne ev kesa. Teyib ez destî rast e vedixme nizim kamera cewa niqulibîne. Ji bo kes nebêje destî çep e vexe. Teyib Pêxember sallallahu aleyhi ve sellem dibêje Heger kesek ji we heger kesek ji we nivêj bike û li cihê nivêjê xwe bimîne ha li cihê nivêjê xwe bimîne hedes neke û zikrê Allah bîne femelîket li ser wî dua dikin ji wî re dua dikin. Yusallûne aleykum el melaîketu yusallûne aleykum. Çi yanî? Yanî dibêjine Allah Allah me ew hedîsa jî berdewamî hedîs dibikî dibêje Rabbî xfir lehu Rabbî irhemhu. Es-salat yanî dua. Bes mulhid bijî hina mux bibe na na ez mulhid im. Kako mux bibe na. A zimanê Kurdî nîv me ye nîv me weda û zimanê Erebî nîv me weda. Teyib. Liyukhrijakum minez-zulumati ilen-nur. Binêrin ev jî zikir bifikirin tê de. Zikrî Allah subhanehu ve teala. Binêr yek huwellezî na destpêkirina we ya eyyuhellezîne amenu zkurullaha zikran kesîra. Zikir. Piştî zikir çi? Tesbîhî Allah destpêkirina ro heta dawî we. Îseya piştî tu va her dika bikî çi dibe? Îseya rehmî Allah li ser te da dikeve û melîket ji te re dua dikin. Çar, Liyuxricakum minez-zulumati ilen-nur. Zulumat gotineke ji tarî bûn hatiye. Ne zulm, zulumat. Tu gava zikrî Allah subhanehu ve teala pir bînî ser zimanê xwe, tu ji we tarîye derdikevî, tu dikevî nûr. Nûr yek e. Nûrî Allah yek e. Zulumat gelek in. Tengbûn, bên tengbûn, sing tengbûn, teelbûn li dinya, ne rehetbûn, ne xweşbûn, ne kêfxweşbûn. Ev sing tengbûnê te hemî ji bo tu dûrî Allah subhanehu ve teala ye. Liyuxrijekum minez-zulumati ilen-nur. Ji bo we ji zulumat cem'u zulum zulumat gelek tarî ye we têke ronayê xwe yek nûr e. Nûrî Allah, nûrî tewhîd, nûrî nûrî ew reyê pêxembera sallallahu aleyhi ve sellem. Hemî pêxembera. Ew nûra ji Allah Allah subhanahu wa teala ji me re daxistî. Ev ev nûr e. Tu gava zikrî Allah subhanahu wa teala pir bînî ser zimanê xwe. Ve kâne bil mu'minîne rehîme. Ji kesî bawermend re dilovanî ye. Tehiyyetuhum yewme yelqewnehu. Tehiyyetu yewme tehiyyet tehiyyetuhum yewme yelqewnehu selamun. وأعد لهم أجرا عظيما. طبعا هنا عرب ser gotinî selam tehiyetuhum yewme yelqewnehu selamun dibêjin inu ev yanî belge ye ser zimanî cenneta erebî ye. Na bi rastî ev ne belge ye. Heta yanî selef nediketine ve tişte. Belê hene ji wan bes zimanê erebî heta hedîsek heye dibêjin zimanê erebî Zimanî efwan zimanî cennet erebî ye. Ev hedîsa ne dirist e, zeîf e. Ev ev hedîsa ne dirist e, zeîf e. Allah subhanahu teala ew zimana daye te, ew zimana daye te îhsan jî te re pê biştexile bo axfe. Manî rojî qiyamet te tişteke xeybî ye. Bes çi? Em cuzî zanin. Ey Allah subhanahu ve teala nîşanî me kirî. Wekî Allah subhanahu wa teala ji me re got, em ê Allah bibîne. Wekî Allah subhanahu wa teala ji me re got, merî bawermend we têkevin bahişte. Wekî Allah subhanahu wa teala ji me re got, merî muşrik be, muşrik bimire were cehenneme. Çimkî pê taetî Allah neçû. Û ew ew naw hedîse were ye. Wekî Allah subhanahu wa teala ji me re gotî, kesînî Kesînî zîna neke, kesînî dizî neke, kesînî baş be bi xelkê re, kesînî muwehîd be, kesînî şirk neke ev kesana derin bahişt. Bahişt. والذين آمنوا وعملوا الصالحات سندخلهم جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها أبدا ولهم فيها أزواج مطهرة وندخلهم ظلا ظليلا. Ev kesana Ama lezîne keferû inne lezîne yekfurûne bi ayatîna inne lezîne yekfurûne bi inne lezîne yekfurûne bi ayatîna sanuslîhim nara sanuslîhim naran kullema kullema nadijat culuduhum beddelnaha culuden gayra liyezûqul azab. Teyib ev kesana ê bawer nekirinî. Ê çiqas zikr bikin çimkî bawerî wan nîne. Ew kesanê bawerî wan a bi cenete tune, bahişt tune nakevin. Çimkî we ji bo cenete we nekir. Tu ji bo mebûdî xwe kir, me'lûhî xwe. Kî bû? Nizanim. Bûze bû? Bila bûze ne peyda bike. Kî bû? Îse bû? Her îbadet Îse bike. Şêx Hadî bû? Bila Şêx Hadî ne peyda bike. Yahûdî bûn Uzeyr bû? Bila Uzeyr ne peyda bike. Yanî her kes tişt îbadet dike rojî qiyamete dere li cewanan. Dam tu ji bo wî dikî xelas. Ji bo cennetî xwe te dikî ne ji bo cennetî Allah. Allah subhanahu ve teala dibêje We'budullah ve la tuşriku bihi şey'a. Şirk mezin e, guneheke mezin e, neye bexşandin. Teyib. Fe ev hedîsa gelî cemaet, ev hedîsa yani Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Ebu Vatan bixêr hatî. Ve fîkum barakallah. Ev hedîsa yani Ji me re dibêje em zikrê Allah subhanahu wa teala pir wînin ser zimanê xwe. Û ser ve ser ve hedîse niha me behs kirî me şirove kirî yanî ecreke mezin li ser we bi rastî diretibe û çêdibe. Û xeyrê pir mezin. Bilexas bi taybet gava Allah subhanahu wa teala gotî ve huwellezî yusallî aleykum yanî rehmê xwe li ser we dadixîne. Hene ulema dijin pesin yezkurukum fi melel a'la wana gotin rehme. Fe her dik rehme ne. Çimkî heger Allah subhanahu wa teala meqamî te bilind bike û cihê te bilind bike û pesnê te bide ya ev ni'meke mezin e ya axî. Jana baştir û xêrtir û çêtir çi dixwazî tu mezintir? He? Allahu Ekber. Febrestî wextê xwe gelek wenda nakin ser xasan ser va TikTok û ser li waqih jî lo. Yanî tim her tim hawil bikin bihawilin tim zikrî Allah bînin ser zimanê xwe. Tim bihawilin zikrî Allah bînin ser zimanê xwe. Yanî mewdûek heye nêv me de mesela. Belê em behs dikin yanî yek cara yek dikeve behsî dinya bes ew behsî dinya bila ne bes dinya be. Yanî bila şîret jî û mijgarî ji bûna Allah subhanahu ve teala be. Ne bes dinya. Dihesim mana baştir ji kê daketim. Teyib. Fa ev bi rastî ecreke mezin û tergîb فيه أعظم الترغيب في الإكثار من ذكر الله تعالى يعني ev hedîsî me gotî tê danî tergîb yanî nermbûn yanî nermbûn terhîb yanî tirsbûn terhîb û tergîb zanî çawa ji bo re em bijin dînî me yan olî îslam tê de tergîb heye û terhîb heye yanî Allah subhane ve teala dibêje ji min bitirsin Allah subhane ve teala jî got yuhibbuhumullah ve yuhibbuneh Yani Allah ji wan hez dike ew ji Allah hez dike. Hezkirin cem Allah dest pê dike piştî wê abid ji Allah hez dike. Wekî Allah gotî kema erselna fîkum rasûlen minkum yetlu aleykum ayatina ve yuzekkikum ve yuallimukum el-kitaba vel hikme ve yuallimukum ma lem tekunu te'lemun fezkuruni ezkurkum veşkuru li ve la tekfurun. Fe Allah subhanahu ve teala Allah subhanahu ve teala Pêxemberek jî ji me re nîşan ji ji vê ummetê re ji bo wan zulmet derxîne ji bo wan têke nûrî xwe nûrî Allah subhanahu ve teala û tezkiye yanî ew jî yek gavan meqamê te bilind bike û fêrî me dike fêrî me dike ew kitaba tewhîd kitabê Quran û hikme hikme yanî dana bi kurdî. Ve yuallimukum ma lem tekunu te'lemun û fêrî we dike tiştî û nizanin. Wekî meselen meselî rojî qiyametê. Wekî meselen rojî qiyametê. Wekî heta meselî fiqhî. Wekî heram, helal. Çawa em gihîştin vê merhele? He? Heram û helalî? Belê ol gelek in. Heram û helalî jî cawan heye. Bes heram û helalî wana ne li cihê xwe de ye. Heram û helalî wan ne li cihê xwe de ye û diherifandin. Tiştê Allah li ser wan heram dikirî qebûl nedikirin. Qebûl nedikirin. Diherifandin. Ji bo çi? Ji bo hewayê wan razî be pê hewayê xwe herin. Kullema caahum rasulun bima la tahwa anfusuhum fariqan kezzebu ve fariqan yeqtulun. Ev ayeta mutişebih gelek wek wê heye. Efekullema caakum rasulun bima la tahwa enfusukum istekbertum. Tim her tim Allah subhanahu wa teala pêxemberek dişand ji wana re nefsê wan qebûl nedikirin xwe didîtin. Ve îzâ qîle lehum ve îzâ qîle lehum qûlû la ilahe illallah istekberu. Ha got wana dihat digotin bêjin la ilahe illallah gotinê tewhîd xwe didîtin. Ve ma min ilahin illa ilahun wahid. Allahek tena ye. Mebûdek tena ye. Xaliqek tena ye. La şerîke leh. Ne Îsa û ne Mûsa û ne Yûnus û ne Harûn û ne Îsmaîl û ne Yaqûb û ne Muhammed aleyhimussalat vesselam ne yek ji wana îlah e. Û ne kes ji wana got ez îlah im û ne kes got eslan îbadetê min bikin. Ha? Ew pêxember in. Çawa îro niha ne xelk îbadetê ji şêxa dikine. Herin li olî xelkê temaşe kin. Herin li wan temaşe bikin. Binê îbadet çi dikine? Bana şêxa dikine. Ez ne behsê sofiye dikim. Her binêrin çawa her Aleyküm selam rahmetullah. Tahta şey? لا والله شكرا. Her binêrin çawa ew kesana ew binêrin ew ew kesana çawa îbadetî xelkê dikin. Subhanallah. Ibadun emsalukum. قل أتعبدون من دون الله ما لا يملك لكم ضرا ولا نفعا. Heva wilo ye. Ne dar û ne nefe. Ebeden. Fe ew tiştana herî muhimtir û pêwîstir e. Fe Allah subhanahu wa teala dibêje ve yuallimukum ma lem tekunu te'lemun. Fi'len. Xelk berî îslam îbadetî sanema dikir. Illa men rahime rabbî li ser li ser dînî Îbrahîm manî ê mabûnî. Wekî Wereqa bin Newfel muwehîd bû. Û wekî wî jî yên berî wî jî hebû. Li ser olî Îbrahîm eleyhîsselam millete Îbrahîme henîfen we ma kane minel muşrikîn. Ev e. Dam şirk dam şirk kete mewdû emel şikest. Emel nema. Heba mensûra. Xelas. Bikole, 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 bikole. Av dernakeve. 1500 kîlometr bikole. Her li sahra bikole. Her. Her ji xer bikole. Fezkurûnî ezkurkum weşkurû lî we la tekfurûn. Fenavî Allah subhanahu teala wînî bîra xwe û Allah subhanahu teala we wînî bîra xwe ye. Û spasiya Allah bikin. Û ne kufrin. Ne kufrin ne ne kufr kufr ni'me şi heye. Kufr bil îman heye. Şirk heye. Kufr bi ni'metî Allah Allah subhanahu teala ev ruha date. Ve fi enfusikum efela tubsirun. Nefsê xwe da. Naka gês tune Selim. Gês naka tune eva dersa ez ke daxim ser YouTube Xwedê ji we razî be. Fa cema qaidek heye أهل السنة والجماعة فالجزاء من جنس العمل فالجزاء من جنس العمل شيء يعني افتشتا يعني الله سبحانه وتعالى جزاي تدك لحسب أعمالته وأبا عدل الله سبحانه وتعالى. نه معقول ياك ظالم الله سبحانه وتعالى مقامي يبلن بك وياك دل نزم يعني مستسلم يعني خكري بن حكمي الله يا. نه معقول ياك دل نزم جبو الله سبحانه وتعالى وياك ظالمة ظلم سرختك وظلم سرخلكتك نه معقول أبا ببن ياك درجة. Zançawa mesela vedere gêstek ew mîvaneke eva mesela ev kesa mesela insaneke ziman pîs e bêedeb e zimanê xwe dirêj e ne meqûl e bibe mesela wekî welat eva welat gelekî bi rêz û hurmet e ev kesana nabin yek mistewa na çimkî ev can ciwan zimanê wî gelek dirêj e ez wî zanim zimanê wî dirêj e xebara dibêje fe ji bo ne wina dijin Yani felcezâ'u min cinsil amel. Çimkî ev kesa ziman dirêj e, bê edeb e. Fe Allah subhanehu ve teala li ser hesebî gotinî wî û emalî wî dide wî. Û rojê qiyametê jî dide wî. Wela mesela ew bawerî jî bi dînê İslam ne. İnnellezîne keferû lew enne lehum mâ fil ardi cemî'a ve mislehu ma'eh liyeftedû min azâbi yevmil qiyâme mâ tuqubbile minhum ve lehum azâbun elîm. Yuridûne en yehrucû minen nâr ve mâ hum bixaricîne minhâ ve lehum azâbun muqîm. Ew kesana wekî enaka me navî kirî. Wala naxwim navî wî nime ji bo meclîsî me î pak pîs nebe û xera nebe. Ez hez dikim wan ketim bikim mubeşereten. Ji bo ev meclisa genî nebe bi navê wan a. طيب فالجزاء من جنس العمل أشي جعل لي الله سبحانه وتعالى نعم من يشفع شفاعة حسنة يكن له نصيب منها ومن يشفع شفاعة سيئة يكن له كفل منها Her kes dikirin. Her kes dikirin. Tu çi dikî? Allah subhanahu teala dide te ser wê esasî kirinê te. Bi ziman baş bî Allah hesanan dinivîsîne. Ziman pîs bî, ziman dirêj bî dîsa te ji xwe re nî. Hate nivîsandin ji bo te. Te wilo xwest. Fa ev ji yanî qaîdeke pir pir muhim e bi rastî heta yek ne yeke murci murci ew e cemaetî cute heta yeke murci ne ev murci ana pîs in wellahî xerabtirî firqa li ser îslam derket. El-Murcîe, xerabtirî firqe, Murcîe. Dibêjin te nivêj kir, te nivêj nekir, mişkile tune. Te got la îlahe illallah bes e. Ê gotin ne bes e, kê got? Em dijin e felcezau min cinsil emel. Ev jî delîl e û vegerandin li ser Murcîe. Yanî dam di tiştekê dikiya li ceza li ser we kirine ti cezayê xwe digirî. Ne meqûl e yek nivêj dike û yek nivêj nake. Tu bijî wellahî ev her duka bawermend e. Na teb'an na. Ê nivêj nake ne wekî nivêj dike. Merî merî muwehîd ne wekî merî muşrik e. Ne meqûl e yek rûniştiye 24 saeta li ser tirbî Geylanî ban dike ey Geylanî ey Geylanî were cem min ey Geylanî alîkariyan bike. Ne meqûl e em wî kesî em bikin wekî ê destê xwe radike ser ezman banê Allah subhane teala dike. Ne meqûl e. Fever dike nabin yek derece bi rastî. Dam wî şirk kir xelas here tu şirkê xwe. Bankirinî mirina şirk e. Şirk e şirk e taban şirk mezin e. Walayi heta Allah subhane ve teala yani wila negotiye û ne û ne îbadê xwe emir kiriye. Bane mirina bikin. Şirk e şirk. Şirkî mezin e. Allah subhanahu wa ta'ala dibêje ma kana li beşerin en ma kana ma kana li beşerin en yutiye Allahu el-kitaba wal-hukma wan-nubuwa en yaqula lin-nasi ما كان لبشر أن يؤتيه الله الكتاب والحكم والنبوة ثم يقول للناس كونوا عبادا لي. Ava behsê pêxembera dike. Kesek ji pêxembera kesek ji wan a. Kesek ji wan a. Negote xelkê bibin ebd ji min re û ne ji wan re nî heqê wan hebû. Me'enû hikme hebû û kitab Allah subhane ve teala ser wan daxist. Heta Îsa aleyhîsselam. Îsa aleyhîsselam jî got Quranê me da. يا بني إسرائيل وقال المسيح وقال المسيح يا بني إسرائيل اعبدوا الله ربي وربكم إنه من يشرك بالله فقد حرم الله عليه الجنة ومأواه النار وما للظالمين من أنصار. ظلمة آخر شيء ظلمة ترى شرك لأنه الشرك ظلمة. بدل هذا التفسير كرن أو شركة ظلمة للسرخاء. فالله مري مشرك هاو شركي خدر. چونکی الله دبیجه شرک نکه تو شرک دکی. عناد سر حشکبون به الله را دکیته. الله دبیجه بانا وکسی مرن نکه. عباد امثالكم عبد وکی و. تو چتکی تو قاضی قرض بون دری. والله از که قرض بونی و وهابیه و سلفیه از که بانا مرن بکما. تو قرض بونی من دکی تو ظلم سر قدکی شم چایاز. تبيجي سر وهابيه وسلفيه. الله المستعان. ف يعني إشي سلفي وهابي بدل براستي نا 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 جمل نبجة والله أبو خطابي إي سلفي وهابي استغاثة مرنا آلي مرنا بخوزن حرام دك يا أواج القرآن وسنتها ونجمنا. أواج القرآن وسنتها. بفكرة دالو يعني بيخمبر الله سبحانه وتعالى شان نجبوها بعبادتي وان بكن نجبوها بيوان بكفن. بيجبو بيوان بكفن. نجبو عبادتي وان بكفن بيوان بكفن. وما أرسلنا لرسول إلا لطاعة بإذن الله. بإذن الله. خلص. بيخمبر خدانا طيب. فمري بر نبي الله سبحانه وتعالى وين سار زماني خا. براسي حظي مزن جوانا هيا. ونصيبك كامل جوانا هيا. و أو كسانات كفن الكسي يا الله سبحانه وتعالى رحمي خسروان ضاد خينا ويا الله سبحانه وتعالى جوانا بخشينا وتغفرنا وصلاة الملائكة عليهم. يعني استغفار ملائكة يعني ملائكة تجمر دعاء كان. طبعا الناس ساقط نبيج إن شاء الله تعالى. ابن عباس رضي الله تعالى عنه أشي تلميذ خوندكاري في خنبرة خوندكار يعني تلميذ كردي. جوانا چه تخوزن يا هم ام دين ام مش فير دبن وهم زماني كرديشي. لازم بما ما زماني كردي خلاص. طيب. ابن عباس رضي الله لسرويبه دبجا. حاجة وبر نبي الله سبحانه وتعالى ذكري الله وأنيا. Li ser zimanê xwe Sallallahu aleykum ve melaiketehu Sallallahu aleykum ve melaiketehu yanî Allah subhanehu ve teala rehmê xwe li ser we dadixîne û melîket ji we re nî dua dikin. Têkî serê xwe. Salatullah yanî rehme û î melîket de îstixfar e û î me dua ye. Weke em Allah subhanehu ve teala dibêje Ya eyyuhellezîne amenû إن الله إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما إن الله وملائكته يصلون إن الله وملائكته يصلون على النبي فأضى صلاة الله رحمية ملكة يعني استغفارا يا أيها الذين آمنوا بارك سيبا ورمندك يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما يعني دعاء جربك Dua bikin. Ev jî ji kesek re tune ji peyvî Pêxember sallallahu aleyhi ve sellem. Bes Muhammed aleyhi salatu ve sellem ev ji wî re. Tayib. طبعا أو علماء شيء صلاة الله ثناؤه يعني بسن بسني الله سبحانه وتعالى طيب الذين يحملون العرش ومن حوله Ev ayet e. Ev isbat çi ye? Ha? İsbat erş. Erşi Allah subhanehu ve teala. Hadisi Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem heye. Kâne Allah ve lem yekun şey'un qablu. Yani Allah hebû tiştek berî wî tune bû. Ve kâne erşu alel mâ. Erşi wî li ser avê bû. Hmm. Ana xelk va va got vê hedîsê hez nakin. Asla nikarim vê hedîsê berdewamî bikin. Çima? Çimkî wesif ispat erşê Allah heye. Wesif û ispat ji erşê Allah re heye. Hez nakin. طيب يسبحون بحمد ربهم ويؤمنون به ويستغفرون للذين آمنوا ربنا وسعت كل شيء رحمة وعلما رحمة وعلما فاغفر للذين تابوا واتبعوا سبيلك وقهم عذاب الجحيم. بننا أفا للسر كون يا قلم. طيب ويستغفرون الذين آمنوا أو كينا ملكة چونکە دەستپێکردنەوە الذين يحملون العرش كينا ملكة حتى داوي حتى نيفيد بجا ويستغفرون الذين آمنوا ربنا وسعت كل شيء رحمة فملكة بحث ملكة دكا تشد بجا دبجن فاغفر للذين تابوا يعني شكسي توبة كري جوني بغفرنا گناهی ببخشينا يعني واتبعوا سبيلك بريت كتن ودودي جحيم خينا وانتيكا باهشت جنة تصوص داي وانا ونجو جوان را ومن صلح كي اصلاح كار بو صالح بو وبابي وانارا والجن دوان را وزاري دوان را حميد بالصالح لا الطالح صالح. بدل بخاري رحمة الله عليه بجاء بخاري بدلت بجاء معني قلتني الله سبحانه وتعالى أن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. صلاة الله صلاة الله يعني دعاء الله بدلت بجاء يعني رحمي الله سبحانه وتعالى ثناؤه على عند الملائكة وصلاة الملائكة دعاء. يعني بسنا ثناء يعني بسن بس نودينا لجنب ملكتها. طبعا في مقام غير برستي مقامي مقامي الكرام البررة نهر كسا خالق جل في علاه بس تبينا ببين تعبدك باشي أفا درجة قلك بلندا. فبخاري رحمة الله عليه دبيجا بسني الله جوانا رجال ملكته وصلاة الملائكة الدعاء. وصلاة الملائكة يعني الدعاء. بس هردو قوتن راستن. يا قوتن وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته حياكم الله. هردو قوتن راستن. قوتني أم بيجن إن الله وملائكته يصلون على النبي. أدكار بدر بيجن بسني الله سبحانه وتعالى. أدكار بيجي رحمتي الله سبحانه وتعالى. وكي هروا ما قوتي دعاء ملكته يعني صلاة من الملائكة يعني الدعاء. ودي استغفارته وجماشي دعاء. Ji bo kes serê xwe çar parçe ne, çar quncî ne ji te re nebêje hi çawa xwedayê te û melîket li ser xelkê nivêj dikine. Na. Mişke hey go dirêj. Tu erebî nizanî tu çawa behsê wan tişta dikî ya. Bêje bêje. Eslan wallah elazîm wallah elazîm biran û xwişkin û kesek ji îslam dernakeve illa heger çi? Illa heger cehl bûyre heye. Wallah elazîm wallahî kesek nûrî îslam bernade tene merî cahil. Qesemen billah ev nûrî şîrîn dihêle û berdide û derre teba hûn çi ye guh dirêj ha? Fa kesî kesî îslam bihêle û berde ev kesa cahil in. Min ê çiqas cahil îro li ser TikTok tu dibînî behs dikin qesemen billah yimkin safî şeşa bi wana re tune. Erê wallah. Yimkin safî şeşa cawan tune. Nizan bixwînin, nizan, nizan bixwînin. Tu nizanî bixwînî tu neqdî îslam dikiye? He? Xwe kiriye, xwe kirî doktora, yekî xwe kiriye elbahisa, yekî fahişî tu bahis, fahişî. Yekî xwe kiriye elmufekkir. Muqerridî tu. Tu nizanî bixwînî tu çawa neqd dikiye? Wa men yel'anhu wa cara dixwîna wa men yul'inhu. Tu nizanî fetha dammê ji hev derxînî. Qesem billah telmîz vedere hene Kurd in. Umrê wan 10 sal ye. Wallah el-azîm ji va mulhidî î Kurdî TikTok da qesem billah ev zarok ku umrê xwe 10 sal e ji va mulhida wallah el-azîm baştir dikare bixwîne. Wallahî. 10 sal vedere 8 salî ne. Bes fi qulubihim maradun fezadahumullahu marada. Nexweşî dilê wan de heye. Ev nexweşî wan çi ye? İslam e. Wallahi ev ev rocik û qurtik û. Sibe de derdikeve. Em binêrin kî dixwaze behsa İslam bike. Binêrin binêrin çawa Allah subhanehu ve teala nexweşî kirî dilî va mulhidaya. Sibe de radibin ha şiyar dibin. Ya bila em bijin tu kafirî tu mulhidî ha. Yek radibe dest pê dike qehwa gevet dixe dest pê dike ciyanî xe yanî. Binêre Allah subhanehu ve teala İslam ji ser wanî kirî nexweşî ya fî qulûbihim meredun fezadehum Allahu mereda. Dilî we de nexweşî ye, Îslam bûye nexweşîk dilî we de. Hûn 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 radibin Îslam. Hûn xew dikin ez çawa şubhete biavêjim. Hûn ji xew radibin Îslam. Hûn dimeşin Misliman Îslam binêrin. Eva hemî girnas û mirnas û qirtik û mirtik û rûcik û ev kesan li ser TikTok. Wellahî Allah subhanehu ve teala belayek û illetek li ser we de xist navê xwe Îslam e. Hûn nikarin jê derkevin. Wa avê Îslam vexwar û nikarin vereşin. Xelas. Bûye nexweşî wellahî ji wan re bûye çi? Bûye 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 cehr. Çimkî we ji xwe re nekire nûr ji wan re bûye cehr. Çima? Çimkî hûn pê neketin, hûn pê hewayê xwe ketin. Eferayte men ittebaa ilah eferayte men men ittexeze ilahehu hewah. Wa îlahê xwe we ji xwe re kire çi? We kire îlah. We hewayê xwe ji xwe re kire îlah. Hûn pê hewayê xwe çûn û nexweş nexweş ketin. Û ne serkeftin ketin. Û bin ketin. Û ketin bin. Û şermezarî bûn. Nema serê we bilind be. Serê we da ket kete li bin pêlava. Gava we arîşê Îslam kirî. Hûn bûne mesxere li ser TikTok. We serê millet nizm kir. Ev dawî îlhad û mulhid e. Ev dawî îlhad û mulhid e. Hew dixwazin nûrê Allah vemirînin. Yuridun en yutfi'u yuridun en yutfi'u nur Allahi bi afwahihim ve ya'ba Allahu illa en yutimme nurahu welew kerihel müşrikun. Na. Ve namre nûrî Allah subhanahu ve teala. Ve namre İslam nûrî Allah ya. Ve yukhricahu minel zulumati ilen nur. Behse ve nûre dike. Nûrun mubîn. Behse ve nûre dike. İslam, tewhîd, ev reya xelas nabe. Ve siba ev mulhidana hemî ve bimrine ve İslam bimîne. Tiştek hûn nakin. Qesemen billah ev mulhidana win Hûn wekî wekî pelkek ne pelkek. Hûn wekî pelkek ne pelk. Ha? Hûn wekî pelkek ne. Çû. Xelas. Wekî ewrek ne dimeşin. Ewr in ewr. Hûn wekî ewre ne. Nefekirin ew mulhid in hûn ezman in. Na Îslam ezman e hûn ewr in. Dimîne ezman. Îslam dimîne. Heta rojê qiyametê. Heta ew ezmana bikeve em radibin. Xelas ji tirbe em derdikevin. Bes hûn ewr in. Sehab sehab. Sehab ewr dimeşe dere. Hûn namînin. Fe ev guh dirêjana guhdarê we nekin. Nizan bixwînin çend şora têne li vê derê xikirinî şêr e û mêr e. Ê wala hûn ne şêr in û ne nêr in û ne mêr in hûn. Erê wala. Fe nûrî Allah subhanahu ve teala maya heta eger muşrikî nexwazin, heta eger kafir nexwazin, heta eger zalim nexwazin, heta eger taxût nexwazin nûrî Allah maya çiqas ew kesana şerî îslam bikin. Ebeden. Ev nûran ma heta rojî dawî qiyamet e. Welew welew ijtema'a el-ins wel-cin heta ins û cin li komê hev bin nûrî îslam maya çiqas ew milhida bihawilin çiqas bêjin maya ew mucerred çi ne ewr in ewr sehab dimeşe îslam dimîne. Eva em dibêjin leşkerî ke ne? Leşkerî şeyatîn in qesemen billah. Şeyatîn şerî çi dikin? Şerî misliman û îslam dikin. Bes nikarin derkevin. Çi dikin? Leşkerî xwe dişîn. Wekî ev cemaetê me nav kirinî Gernes û Mernes û Fernas û Tirtas û Rocik û Moriko û ew kesana û Goriko. Ev kesana cunûdî ke ne, leşkerî ke ne? Leşkerî îblîs in. Erê wallah. Erê wallahî. Le'anehullah. Le'anehullah ve qale وقال لأتخذن من عبادك نصيبا مفروضا ولأضلنهم ولأمنينهم ولآمرنهم فلا يبتكن آذان الأنعام ولآمرنهم فلا يغيرن خلق الله ومن يتخذ الشيطان له ومن يتخذ الشيطان له وليا من دون الله فقد خسر خسرانا مبينا ويعدهم ويمنيهم وما يعدهم الشيطان إلا غرورا Ev in. Ev leşkerî ke ne? Leşkerî îblîs in. Ev mulhidana derdikevin li cem e. Teyib. Fenûrî Allah maye. وكان بالمؤمنين رحيما يعني للدنيا ولآخرته للدنيا ولآخرته Li dinya heger yek pirs çi ye yanî li dinya? Ama li dinya fe hidayetê wan dike. Kesê bawermend hidayetê wan li ser hidayet dike. Îman li ser îmanê wan zêde dike. Huden ala huden û îman li ser îman. Liyezdadu îmanen ala îmanihim. Fe ev Rehmey Allah ye. Çimkî tu dişixulîye. Me got belê ana me çi got? Me qaîda me daxist me got feceza felcezau min cinsil amel. Dam tu dikî Allah subhanahu teala dide te. Û heq nîşanî wan kir ê ew kesana dûrî heq bûnî. Çimkî em bê rehmetî Allah em nikarin herin heq. Wala em ne tiştek in bê rehmetî Allah subhanehu ve teala. Ebeden. وبصرهم الطريق الذي ضل عنه وحاد عنه من سواهم يعني نشاني وان كر بيشي وان كر الراي راس اي كسي دوري يعني اي كسي اي كسي عكسي وان دوري راي چوني باكي كافر يعني دعاتي بانگوازي كافرة وبدعته وتشتي باطل فالله سبحانه وتعالى ji rehmê xwe ji bawermenda re ev rêya ji wana re hiştiye. Rey heq, rey ruşd, ne rey dalale, pêketin ne derketin, serkeftin ne binketin. Ev rey îslam e. وأما رحمته بهم في الآخرة فأمنوا من الفزع الأكبر وأمر, وأمر ملائكته يتلقونهم بالبشار بالبشرى وبالفوز العظيم بالجنة والنجاة من النار. هذا يعني مري باورمندي مؤمن رزق متى ناترسه ناترسه لا خوف عليهم ولا هم يحزنون. ناترسن. Merî bawermend. Hez dikin Allah bibînin. Tirs dilê wan de tune. Wekî naka meselen ez nemûne ji we re lêxînim. Li zanko, camîa. Îmtîhaneke te heye sed serî tu zanî te baş nivîsandiye tu natirsî. Merî mu'min ji Allah hez dike. Merî bawermend ji Allah hez dike û hez dike Allah bibîne. Pêxember sallallahu aleyhi ve sellem got, Men ehebbe liqa Allah ehebbe Allahu liqaeh. Kî hez kir Allah bibîne, Allah hez kir wî bibîne. Ve men kerihe liqa Allah kerihe Allahu liqaeh. Û kî hez nekir, ne dilxweş bû Allah bibîne, Allah jî ne hez nake wî bibîne û ne dilxweş e wî bibîne. Feula mesela. Dam tu ji Allah hez dike, Allah ji te hez dike. Taban, naam. Ya ya eyyühellezine amenu men yertedde minkum an dinihi fesewfe ye'tillah biqavmin yuhibbuhum ve yuhibbuneh ezilletin alel mu'minin e'izzetin alel kafirin. Insan gava ji İslam derdikeve fikir wî ha İbn Teymiye ji İslamê me derketiye. E keko ke te dîtiye eslan. Em kes nizane tî kî. E walla. Eslan insanî fikir hebe, aqil hebe ji İslam dernakeve. Tu ji îbadetî Allah derketiye, tu çi îbadetî xwe kir. Walla îbadetî xwe dikin. Xerîb Xwedê. Teyib. Ne haram û ne helal. Wallahi heywan ji wana baştir e. Sidqan bi rastî. Çimkî heywan wezîfeyeke wî heye, ser wezîfê xwe dike. Bes tu ey kesê mulhid çi ye? Nizanî ji bo çi vê dere ye. Ê tu nizanî ji bo çi vê dere yê tu çi dikî ye? Ne heram ne helal, ne xwarin helal, ne xwarin heram, ne zewac helal û ne meharim. Tiştek tune cewî. Daristan e. Gabe, gabe, gabe. Ev jî uqûbe ye ji wana re wallah elazîm şermezarî ye. Teyib. Fe ji wî re bahişta ye merî bawermend. Serkeftin ji wî re heye, cennet heye. He, û rehmê Allah heye. Allah subhanahu wa teala dibîne, pêxember dibîne sallallahu aleyhi ve sellem. Ne tirs heye, ne xemgînî heye. Kêfxweş e. He, nûr ser nûr e. Eksî merî kafir. Eksî merî kafir. فأما الذين ابيضت وجوههم ففي رحمة الله هم فيها خالدون. Ew kesana îro spî bin. Yani emal salih be. Yani serkeftin be. Ew kesana Allah ser wan razî ye. Î rast misliman be. Misliman teslîm tewhîd, misliman bi ziman jî. Nabe îro tu yeke muwehhid bî û zimanê te haqis hişk be. Na. Lazim zimanê te xweş be û şîrîn be û gotinê xweş û şîrîn bêjî. Ve qûlû linnâsi husna. Lazim gotinî xweş û şîrîn bêjî. Lazim dilê te nerm be bi xelkê re. Lazim dilim nizm bî ji Allah re. Yani tu xetîkî bin xudûê qanûnê Allah subhanehu ve teala. Û haj xwe hebe. Haj xwe hebe tu ser sînorî Allah derbas bî. Haj li xwe hebe. Tilke hudûdullah fela te'tedûha. Tilke hudûdullah fela te'tedûha. Çi hudûd be. Çi sînorî Allah subhanehu ve teala ser rêxistiye û daxistiye. Ebeden dam tu mu'minî pê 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 qanûn pê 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 qanûnî Allah re û sînorî ayê Allah subhanehu ve teala ser daxistî derbas nebe ji bo wî pişiya te razî be. Oha. İyyâke thumme iyyâk. İyyâk thumme iyyâk. Her care tu tiştekî kêm bikî ji olê xwe her care îman te zeîftir dibe hetanî îman nav te ne bimîne û nemanî kirin bimîne. Ma îman heger şîrînbûn, şîrînbûnî îman û tehmê bawerî û tehmê îman heger çû em çi bikime îman? He? Çi bikime? Navê îman tenê çi bike ji min re? Rastî. Heger ne îmaneke heger ne îmaneke şîrînî tehmî bawerî tune be çi bikime we îmame ez we we îmane? Aleyküm selam ve rahmetullah bi xêr hatî milla. Gelê bi xêr hatî. Fe ev e nuqta. Fe insan haş xwe hebe û sînorî Allah subhanehu ve teala derbas nebe. Her çi be. Ma kana li mu'min wala ma kana li mu'min wala mu'minatin idza qada Allahu wa rasuluhu amran an yakuna lahumul khiratu min anfusihim. Heger tu bi rast mu'minî, bawermendî, îmandarî, çi nabe tu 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 li Allah subhanahu wa teala vegerinî? Çi nabe? Tu ebdî, tu mexlûqî. Û serbilindbûnî te tu gavên pêreyî tewhîd û pêreyî Allah azze ve cel herî. Serbilindbûnî te ne tu gavenî eks serî xwe hiş bikî bi Allah û pêxember re. Û gavenî tu pê pêr pêrey pêrey xincî rey sebîl mu'minî rey bawermend herî. Eva ne ne zêrek bûne. Tu gava rey ne rey îmandara bawermend tu bibî tu derketî. Tu derketî wa men yuşaqiqi resûle wa men yuşaqiqi resûle min ba'dî ma tebeyyene lehul hude. Hude çi ye? Rey îslam e. Tewhîd e. Rey sahabe ye. Eva hude ye. Hude ne tu pê Keyalî û Tartûs û Herhûr û nizam wa kesa munkirî sunne tu pê wan herî. Na. Heger dîn, heger ew dîna ê we deme bûyî ji me re nebe dîn, ne dîn e. Heger ew ola li demî sehabe li ve ve deme ne ol be, ne ol e. Ebeden. Dinya pêş dikeve û dînî me ji bo her zeman û mekan e. Her dere. Em dikarin bibin Misliman. Ew dîna ji bo her dere ye û her şone ye û her kat e û her dem e. Dinya pêş dikeve bes eqîde nagewre, tewhîd nagewre. Her taxût taxût dimîne, her tewhîd tewhîd dimîne, her muşrik muşrik dimîne, her muwehîd muwehîd dimîne, her misliman misliman dimîne, her yahûdî yahûdî dimîne, her nesranî nesranî dimîne. Û her wiha re em dibêjin merî misliman li behişt e û merî kafir li cenne cehennem e. Çiqas dinya pêş keve. Ev eqîde nagewre. Ebeden. Xelk digewre, eqîde nagewre. Faş tewhîdî xwe be. Teyib. Em berdewamî bikin. Fa Allah subhanehu ve teala dibêje İnnel muslimîne vel muslimat. Destpêkirin İslam. İnnel muslimîne vel muslimat. Merî keçî kurî Müslüman û keçî Müslüman. Vel mu'minîne vel mu'minat. Bawermend keç û kur. Vel qanîtîne vel qanîtat. Vel qanîtîne î bê taetî Allah herin. Û ev delîl e û belge ye xe bi taetî Allah xe girêdan e. Ev mu'min in. Ev heqîqetul îman e. Ne îman tu li Allah vegerînî, wella nakeve aqlê min. Eslan aqlê te qusûrî te de heye. Ev aqlê te tê de difekirî Allah dayê te ye. Tu nikarî pêş kevî. Kê ew aqila daye te? Allah. Tu çawa li Allah vedigerînî? Haqiz mayîn te dirêj bûye li ser Xaliqê xwe? Haqiz tu bûyî bê edebe bi Xaliqê xwe re? Haqiz tu bûyî bê edebe li ser pêxemberî xwe de? Nebêje ev azadî ye. Ev kurratî ye tu gavên zimanî xwe li ser olê me dirêj dikî. Temam bawer nakî bawer neke. Kesî ji te re negot were olê me. Me zimanê xwe dirêj nekir li ser me. Zimanê xwe dirêj nekir li ser olê me. Bawer neke. Her tu ji xwedî bike kes tişt te pirs nekiriye. Û ne em te îcbar dikin were olê me. La ikraha fi dîn qanûneke qaîdeyeke mezin şer'î ye. La ikraha fi dîn. Tune îcbarî bi zorî dînê me de tune. Kes nebêje û nehêje em tiştan nebêje wellahî em kurd bi zorî bûne misliman. Î tu nafekirî. Tu nafekirî kurd çend quwet bû. Eslan kurd berî îslam bin hukmê farisa bû. Bin hukmê mecûsiye û bin hukmê romana bû. Îslam te azad kir. Spasiyê Îslam bike. Bêhla em ji ereba dûr kevin, ji tirka dûr kevin. Em ji dûr kevin ziman û deng û renga em dûr kevin. Wan em behsa tewhîd bikin. Behsa tewhîd bikin, behsa îbadetê Allaheke bikin. Ella nuşrike bîhi şey'a. Ev şerta Allah subhanehu ve teala ji me re daxist. Ev şerta Allah subhanehu ve teala ji me re daxist. Nekfur bi taxût, kufr bi şeytan wînin û her kes ser sînorî xwe derbas be piştî zalima negirin. Û duayî tişt en ne'budullaha we la nuşrike bîhî şey'a. Ev ev lazim piştî tu bawerî xwe bi şeytan nînî yanî pê rey wî nerî îmanî te derdikeve. Femen yekfur bitaxût we yu'min billah. Çimkî şirk û tewhîd nakeve yek rê ebeden. Tu piştî taxûta digirî û tu dibêjî tu muwehîd î nabe. Ibn Qeyim rahimullah teala gotineke xweş şewî heye. Dibêje hezkirinî stran, hezkirinî Quran li dilî îmandareke de namîne. Çawa heger şirk be û tewhîd be û çawa dilî muwehîdeke bimîne? Ha? Namîne. Yan tu insanekî munafiq bî, yan tu bawermend bî, yan tu kafir bî. Îman, nîfaq, kufir. Bixwaze ji xwe re. Ixtar li nefsike sebîle. Ji xwe re rêyeke bixwaze. Ji xwe re rêyeke bixwaze. Ji bo axirete. Rêyeke ji xwe re bixwaze. Pirsê xwe bike. Lazim bisekinî, bi xwe re bisekinî, pirsê xwe bikî. Her ji va kesan me Innel muslimîne wel muslimat wel mu'minîne wel mu'minat wel qanîtîne wel qanîtat wes sadiqîne wes sadiqat. Her ji va kesan me ez. Ji kesî musliman im, ji kesî bawermend im, ji kesî pê taetê Allah der im. Rast got ez sadiqîn, rast gotim. He? Ez bi rastî sadiq im bi îmanê xwe de. Tu ciwan î? He? Bi rastî tu ji Allah subhane ve teala hez dikî? Bi rastî tu nêzîkî Xaliq î? Bi rastî tu pê reyê Allah derî? Bi rastî tu rast mu'minekî heqîqî û rast î? Bi rastî tu pê hukmê Allah subhane ve teala derî? Tu qanûnê Allah hez dikî? He? Bi rastî tu xwe teslîm dikî ji Allah re? Pê qanûnê Allah re? Bi rastî tu dilê te nezm e, nizm e, yanî mezlûl î ji Xaliq re? Bi rastî? Pirs xwe bike. Ev pirsa lazim ji xwe re pirs kî. Berî tu werî berî berî rihî te were girtin. Ev pirsa lazim ji xwe pirs kî te. Em dûr e. Em dûrî dûrî min got dûrî ereba herin û dûrî tirka herin û dûrî farisa herin û dûrî brîtanya herin û dûrî fransîya herin û dûrî û dûrî û dûrî dûrî hemî mileta herin. Em werin nêzîkî îslam bikin. Em behsê îslam bikin. Here dînî wan hemî wîne pişiya ol. Wellahil ezîm ez teheddî dikim. Qesemen billah ez teheddîya wan hemî dikim. Ne bes ez her kes hem wehid teheddîyê wa kesa dikin. Qul ya ehlel kitabi tealew ila kelimetin sewaen beynena ve beynekum. Werin ser rastine gotineke rast nê min û we da. Ella ne'bude illallah. Ev yek win hemî îbadetî Allah nakin. Emî hûn hemî îbadetî şêxa dikin û seyda dikin û sarûka dikin û partiya dikin û qebra dikin û mezela dikin û û zerdeş dikin. Hûn hemî îbadetî wan dikin, kesa wan dikin. Ema ez merêge azad im, ez îbadetî Xaliq dikim. Ev cudahî nêv min û we de. Ev cudahî nêv min û we de. Hûn hênî xwe ji qebreke re hûn dadixînin. Hûn îbadetî şêxeke dikin. Ez hênî xwe ji Allah tenê re dadixînim. Îbadetî Xaliqeke tenê dikim. Ev cudahî nêv min û we de. Erê wallah. Fa la yestewûn. Mustehîl e meselî şirk û îman nakeve yek re. Eksî hev in. Nabin dost û heval. Şirk û îman. Şirk û îman behsê bawerî dikim ez. Behsê îman dikim. Ne behsê ola dikim. Femerî Misliman lazim muwehid be. Tewhîdekê kamil. Îfradullahî bil îbade. Kesek bi Allah re şirk neke. Bêle nebêje wela aslî me em zerdeşt e, aslî me em mîrasî ye, aslî me em nizim çi ye. Çû. Ew esla her bixwîne we ole ne ole ev çi ye? Li cem zerdeşta tu dikarî bizewicî xwişkî xwe. Çi dibe? Nabe. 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 Çi çi ole hûn behs dikine? Çi ole î î kesî mirî nake bin ax. Li cem zerdeşta heram e. Dem cem zerdeşta, olî zerdeşt, heram e însanî bimre têkevile bin ax. Herin temaşe bikin çawa wan dikin li ser çiya ya cêge wan heye ser çiya wan dihêlin derve dijin tebîa vedigerine tebîa. Hurmetî mirine re tune çawa hurmetî xweşiya re hebe? He? Yan yek te dibêje wala eslê me ezîdî ye. Eslê me ne ezîdî ye. Belê miletê ezîdî gelek feqîr in û baş in, dil pak in. Hene hevalê min hene ezîdî. Bes eslê me ne ezîdî ye. Ne derewa ser serê me nekin. Olê we ji we re heye bila olê we ji we re hebe. Lekum dînekum weliye dîn. Bes ne nebêje eslê min ezîdî ye. Eslê min ne ezîdî ye. Ezîdî 800 salî ve hatin. Çima cin ya Şêx Hadî? Şêx Hadî kî ye? Şêx Hadî ji Beelbek hatiye, Ereb e. Heger ez ne rast im, min ê ve vîdeo qut nekin û ne arîşe min nekin. Heger gotê min ne rast e, belgeh li min vegerînin. Ez teheddî we dikim. Teheddî we dikim. Heger hûn berî 800 salî hebûn. Teheddî dikim. Teheddî berî Şêx Udey bin Musafer. Rehmî Xweda li ser be. Çima dibêjim rehmî Xweda li ser be? Çimkî Misliman e. Ne rast e. Heger ne rast e, here vîdeoyeke daxîne û isbat bike berî 800 salî te hebûyî. Ez behsa Ezdahî nakim, ez behsa Ezîdî dikim. Here vîdeoyeke daxîne, belgeh, delîl nîşanî min bike. Şêx Hadî kî ye? Şêx Hesen kî ye? Şêx Udey kî ye? Heta naka hûn behsî Yesîn û Kursî Ayetel Kursî dikin. Ew kesan sofî bûn. Bes derketin. Ji firqa derketin. Misliman bûn, misliman. Fe kes nebêje eslê me Ezîdî ye. Em Kurd in. Ev esla me ye. Em insan in. Em ji Adem hatine. Em eslê me ji ax e. Kullukum min Adem. Em hemî ji Adem û Adem ji ax hatiye. Ev esla me ye. Eslê me ne Ezîdî ye û ne Zerdeştî ye. Berî Zerdeştî Kurd hebûn. Berî Ezîdî Kurd hebûn. Berî Mîtharî Kurd hebûn û berî Bettîxî û Nizamçîkî û îlâ axirîhî û ew Someriya jî tên ev ev Nestûriya Nestûriya efen ev Nestûriya tên dibêjin welanî ev axa axa me ye. Ev jî derew e ev Nestûriya hûn jî kurmancî hûn fam dikin. Ew Suryanî ye eleses Suryanî ye. Hew jî kurmancî fam dikin. Ev jî berî 150 salî hatin û tu dibêjî axê Kurda axa we ye. Piştî we xiyanetê Kurda kirî, we bana Îngilîza kirî bi ji bo werin alekariyê we bikin. We miletê Kurd we kuşt. Wala hemî win jî ev jî ev jî ev cemaetî ez navî nakim çimkî ez dixwazim ve besê daxim ser YouTube. Min naxwazim zimanê xwe genî bikim bi zimanî te bi bi navî te. Fe Ev kesan hemî xiyanetî Kurd kir. Demî Mîr Mihemed Rawendez ke xiyanetî wî kir? Ji pey vî vî, ji pey vî va cemaeta. Ke xiyanetî Mîr Mihemed kir? Ha? Ke destê xwe kire destê Osmaniya? Ha? Û Kurdî Misliman kuşt. Kî kî bûn? Ke destê xwe kire destî Îngilîza û Kurdî Misliman kuştin. Kî bûn? Ke destê xwe kire destî Ermeniya û Kurdî Misliman kuştin. Kî bûn? Kî bûn? Misliman bûn? Ha? Ke piştî Kurdistan girt? Win bûn? Ke piştî Kurdistan girt li hemberî Atatürk û Ermena? Kî bûn? Win bûn? We piştî me dişkan. Ev heqîqete dîrokî ye. Fe ez dibêjim eslê me ne Ezîdî ye û ne Zerdeştî ye. Em ji Adem in û Adem ji ax e. He? Heger tiştek hebû piştî Adem Kurd im. Ji ji nahiyê alî ziman û qewmiyet. Heger tiştek hebû Adem Misliman bû min Misliman im. Piştî Adem piştî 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 Adem ez ji Adem û Adem Misliman e. Erê piştî wê ez Kurd im. Meselê Ezedî û Zerdeştî û Mîrasî û va tiştana Bila ewa be, ne em ne. Ez şahnazî xwe nabînim. Ez lawe hîro me, ez kurê hîro me. Ez behsê hîro dikim. Ez şahnazî xwe ser bilindbûnê xwe dibînim bi îslamê xwe da. Bi tewhîdî Allah subhanehu ve teala da. Ez şerê wan nakim bi rastî, bes derewa nekin û nebêjin yan win Nestûrî, nebêjin axê Kurdistan ne Kurda derewa mekin Kurd berî we hebûn. Win berî berî 150 salî win hatin, Îngilîza we anî. Derewa mekin û athar û tiştî Kurd hûn dibin bijîn erses e e e e e Nestûriye bû e e Siryaniye bû. Ma atharî Kurd çima digotin eva e e e Siryan e? He? Eva yê Kurda bû. Bi digotin e Siryan e ji bo bibin ji bo Kurd nebêjin. Ew eme bû. Ya yani Kurd li ser welatek li ser parçê we parçî erd in. Nizim çawa û bi hezar û bi hezar sala Kurd li ser we axe ne. Çawa bûye e e e Nestoriye, çawa bûye e Siryaniye? Wan hûn famkirin bidin. Çima ez wilo dibêjim li TikTok di TikTok ez dibînim her kes arîşe arîşe miletê Kurd dike ya axî. Çi ol be, çi reng be, çi deng be arîşe miletê me dikine. Ez Kurd im piştî miletê xwe teban digirim bi heq. Hebinê wa wa aşoriya. Şev rû dest pê dikin ya û xebera ji wan re dibêjin û xebera ji me re dibêjin. Herin we dere, mayk herin we dere bixwazin, ne cem min. Herin cem wa wa cemaetî î xebera ji wan re dibêjin û xebera ji xakê wan re dibêjin, xebera ji dayikê wan re wellahî. Herin gist we dere bixwazin, ne cem min. Herin we dere kurdiyetê xwe derxînin, ne cem min. Kesek ji wa kesa, kesek ji wa kesa we dît çûye we dere gist xwest, piştî kurda girt, piştî Kurdistan da Xwedê. Herin. Felsefedarê xwe kirinê şêr e. Em berdewamî bikin dersê xwe. Ve ew kesana me digot el-muslimîn wel-mu'minîn wel-qanîtîn طبعا المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات والقانتين والقانتات والصادقين والصادقات والصابرين والصابرات والخاشعين والخاشعين والخاشعات أو كسانا Ku dil nezm bin û teslîm bûn ji Allah re. Dil nizm, dil nizm û teslîm bûn ji bo Allah. Ew kesa xaşiîn e, pêreyî Allah terin. Ji Allah bi resî ditirsin û ji Allah hez dikin. Wel-muteseddiqîne wel-muteseddiqat kesî sedeqa didin. Wes-saîmîne wes-saîmat rojê digirin, keç be yan kur be. Wal-hafizîne li wal-hafizîne furûcehum wal-hafizat wez-zâkirîne lillâhi kesîra wez-zâkirât e'adde lehum e'adde Allahu lehum mağfireten ve ecren azîma. Ew kesî parastinê xwe dikin dûrî zîna derin û yî pir zikrê Allah subhane teala yî pir zikrê Allah dînin ser zimanê xwe Allah ji wan re çi hazir kiriye? Mağfire ve ecren azîma. Bexşandin. Ewana ji wan re heye. Fe bi rastî meseleyê zikir meseleyeke pir muhim e bi rastî. Yani Pêxember sallallahu aleyhi ve sellem got إن الذاكرين الله كثيرا والذاكرات هم المفردون السابقون إلى الخيرات كي ذكري الله سبحانه وتعالى پردي نفسر زماني خا أو كسانا پیغمبر صلى الله عليه وسلم هم حديثة تفسير كر المفردين بأنهم الذاكرون الله كثيرا والذاكرات مفردين أو كسي Pir navê Allah Subhane ve Teala dînin ser zimanê xwe û keç be yan kur be. Û eslê yê muferridîn wekî Îbn Quteybe gotî, Ellezîne heleke aqranhum ew kesî dore wî helak bûnî yanî mirinî yan derketin derveyî re û hew Tene man bi zikrî Allah subhanehu we teala. Kî va kî va nusûsa bi rastî bifekire û baş temaşe bike, ev nusûsî pir mewanî gotî ser meselî zikr, zakirat we zakirîn. Yanî cezayeke mezin bi rastî heye, sewabeke mezin û Allah subhanehu we teala ji wana re neîmek hazir kiriye, neîmek muqîm. Her tim dimîne. Wekî kafir, Welew ezabun muqîm, yuridûne en yexrucû minen nari we ma hum bixaricîne minha welehum ezabun muqîm. Dixwazin ji agir derkevin bes nikarin ji agir derkevin. Û ezabeke her tim maye. Muqîm, berdewam. Eksî we merî mu'minî rast. Cennete de, cennete de Allah subhanahu wa teala we'd Quran de daye. Ew jî li kesa vedigerînin. Bin wiha û nivêj dikin û nizan ku diherin. Allah subhanahu wa teala soz daye me ya. Heger em Emelê salih bikin, heger em wehîd bin, em şirk bi wî re nekin, bavê xwe re û dayikê xwe re em baş bin, xelkê re baş bin û em bawerî xwe bi Allah subhane teala bînin û hemî pêxember re, Allah subhane teala soz dayê me ye em têkevine bahişteke neîm, xaliden fîha ebede, neîm û muqîm. Neîmeke tê de nî her tim dimînin, berdewamî ye. Xelas nabe yanî. Sewabeke mezin ji wan re heye. Yanî ev tişta me behs kir ji bo nefsî te û dilî te nerm be ji bo we tişta û ji bo tu bîryayî we tişta bikî şewqen we teme'en. Hin bîryayî bikî hin dest dest girtî bî ji bo çi ji bo hesenat. Yanî çiqas dikarî hesenat bînî bînî bîne. Ev watan tu ne li vir bûyî heleqeke mezin e ji te çû. Û dilê wî weyehtez weyehtezu qelbuhu hubben we rexbet we rexbeten we rexeben fî en yekûne min haulâ yanî dilê wî bilive ha hezkirin û tirsbûn. Ji bo bibe ji wa kesa. Teb'en lazim rabe êvarî nivêj bike, rojê bigire, zikrê Allah subhane teala û hez dike bibe ji wa kesî yê Allah subhane teala miqamê wan bilind kirî. Welakin bima yenalul ebdu zalika. Ama bi çi ebd dikare bigine li vê derece? وهذا سؤال عظيم يجدر بكل مسلم أن يقف عندها ويعرف جوابها. Her kes Müslüman lazim bisekine û pirs ke çawa ez dikarim bigihînim ji va dereca? Çawa ez dikarim bibim ji muslimîn, ji xaşiîn, hafizîn, qanitîn, çawa ez dikarim wa kesa bibim ji wa kesa? Xasan bi taybet meselî Welhafizîne furûcehum welhafizat hew kesî parastinî xwe dikin ser meselî zîna, ser meselî tiştî xerabî. Xasan gava tu tene bî, gava Allah subhane ve teala tene te dibîne. Wê dere îmanî rast derdikeve. Wê dere îman rast derdikeve. Dama dere îman îmanî bawerî rast derket derve jî derdikeve. Dam nihanî sirr in. Tu ji Allah ditirsî yexşewne rabbehum geyben. Fe ev kesana bi rastî îmanê wan rast e înşallah teala. Çimkî te guneh nekir, tu dikarî bes tirs û hezkirin û reca ji Allah. Fe we dere îman derdikeve. İbn Abbas radiyallahu anhu dibêje ser ve yezkurun Allah navê Allah subhanahu wa teala zikrê Allah dînin piştî her nivêj û sibe û êvarî û gava xew dikin û gava ji xew radibin. Ve kullema gada ew rah min menzilî û her gav sibe sibe gava ji malê xwe derdikeve û piştî nîvro ve rewah yanî rewah bi erebî yanî piştî nîvro rah yanî vedere min menzilî zeker Allah Teala yanî navê Allah Subhanahu Teala dîne ser zimanê xwe eksî merî mulhid sibe de radibe tu dibînî ser TikTok sibe de radibe merî mulhid û dest pê dike îslam. Dest pê dike kufr, dest pê dike şirk, dest pê dike xebera, dest pê dike arîşê Allah subhanahu wa teala û pêxember dike, dixwaze şereke çêke. Wellahî te xwe şer bi xwe re dikiriye binê re. Nefsî te, dilê te nexweş e. Em wa ji te tune ne. Bi eksî merî merî mumin eksî merî muşrike ya merî mulhide. Fe zikrî Allah dîne, itmi'nen dîne, rehetbûn, aramî dike dilê xwe, kêfxweşbûn dike dilê xwe. Ema merî merî ne musliman dest pê dike kufr û şirk. Dike li dilê xwe û dilê wî zêdetir hişk dibe çimkî kufr dilê wan hişk dike. Mucahid radiyallahu anhu ew jî tabiîn e radiyallahu anhu لا يكون من الذاكرين الله كثيرا والذاكرات حتى يذكر الله قائما وقاعدا ومضطجعا. Yani nabe ji xelkî yezkurun Allah yani nabe ji xelkî pir dîne bîra xwe ne keç be yan kur be illa hetanî heger Hetanî Allah subhane teala bîne ser zimanî xwe evî hew rabûye, evî hew rûniştiye, evî hew xwe pal daye. Muttali'e yanî xwe pal daye. Subhanallah velhamdulillah ve la ilahe illallah vellahu ekber wekî wila yanî. Ata radiyallahu anhu dibêje min salla salavat el xems بحقوقها فهو داخل في قوله تعالى والذاكرين الله كثيرا والذاكرات عطاء نرينا قوي هيا نوكي مجاهدة ونوكي ابن عباس وهر راستن. طيب Ata Bedere dibêje kî pênc nivêja bike bi heqî xwe ew kesana dikevin ji qewlî dikevin qewlî Allah subhanahu wa teala gotinê Allah we zekirîne î pir dînin î pir dînin Allah ser zimanê xwe keç be yan kur be we zekirîn Allah kesîren we zekirat ew kesî pir dînin ew kesî Allah pir dînin ser zimanê xwe û dîne bîra xwe kur be yan keç be. Ata dibêje heger pênc nivêjê xwe bike bi heq ew kesan dikevin ve gotine. Û sifatî va xelkana salatul leyl sifatî va xelkî bawermendî mu'min qiyamul leyl salatul leyl. Yani ev ev kesana îra dibin yani ev de'bu salihîn ev kirinî kirinî salihînê berî me ye. Ev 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 kirinî enbiya pêxembera silavê Xweda li ser wan be. Kî ne? Ji elametê wan êvarî radibin û nivêjî qiyamul leyl dikin. Ez nabêjim merî nake ne mu'min e, belê bes îman jî derecet in. Îman heye derecet in. Îman heye digîne îhsan. Ev herî bilindtir e. Îslam, îman, îhsan. Îslam, tu musteslimî ji Allah. Îman hîn ji hana kûrtir e. Fegava tu îman ji te derkeve, ale îmanî te kêm be ne yanî tu ne musliman î. Belê tu musliman î bes çi îmanî te kêm e. Gava îmanî te zêde be. Pir zêde be tu dibî îhsan. Yanî tu Allah subhanahu wa teala tu her tiştî de dibînî ne yanî dibînî her tiştî de na eva qewl hulûlî ye gotinî hulûlî ye eva eva kufr e. Bes îronî cezakallahu xeyran. Bes îronî meselen tu dixwazî tiştekê heram bikî bes tu zanî Allah subhanahu wa teala te dibîne. Ew sifa sifayê Allah ye. Sifa sifayê Allah subhanahu wa teala te dibîne dîtineke rast. Ew sifatê Allah subhanahu wa teala. Fe ew dibe ihsan. Yani her tiştî tu nikarî tu gunehe bikî ille tu dibînî o Xwedê subhanahu wa teala dibîne. İxlas te zêde dibe. Bes ne enî Allah her dere na eûzü billah. Allah subhanahu wa teala got di ser ezman e, ser ezman e. Amintum men fis sema. Fe Allah subhanahu wa teala behsê xwe dike ser ezman e. Ema meiye yani ilmî Allah subhanahu wa teala her derî ye. Belê. Fecmûne wila ew kesana cewî ihsan çêdibe. Zanê ilmî Allah subhanahu wa teala li her derî ye. Fe dil wî nerm dibe. Û ji Allah subhanahu wa teala pirtir û ziyatir ditirse. Xelk hene tune tim hesabê Allah dike. Ev derecê ihsan e. Tayib. ف بحث صلاة الليل فمن صفات هؤلاء الصلاة من الليل جي صفات وكسانا نفيجي ايفاري قاص بطيبة قيام الليل. Ev kesana merî bawermend, îmanî wan î pir bilind e. Feqad rewa Ebu Ebu Dawud ve İbn Mace والحاكم وغيرهما بإسناد صحيح صححه الحاكم والذهبي والنووي والعراقي وغيرهم من حديث أبي أبي سعيد الخدري رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم إذا أيقظ الرجل أهله من الليل فصليا أو صلى ركعتين جميعا كتب كتب من الذاكرين الله كثيرا. Allahu Ekber. Pêxember sallallahu aleyhi ve sellem ji vê hedîsê dibêje, ev hedîsa ji Ebu Dawud û Ibn Mace û El-Hakim û xincê wan bi isnadeke rast hatiye û El-Hakim El-Zehebî û El-Newewî û El-Iraqî rastir kirin. Çimkî hema ku gotin rastir kirin yanî pê senedê wê ketin yanî filan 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 ew sîqa ne ew wan zanin. Wekî tu navî xwe û navî bavê xwe zanî, navî kalkê xwe zanî, navî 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 navî. Hene xelk navî 17 bav û kalê xwe zanin. Şekî wan tune. Fe gava em behs dikin ilm rical ya ilm usul hadîs ev gelekî qurs e bi rastî. Gelekî qurs e. Xasan li cem Buxarî rehmê Xwedê li ser be gelek şertî û qurs e hetanî hedîs were qebûl kirin. Teyib. Lazim dîtin tê de hebe. Heger îza eyqaza raculu ehlehu minel leyl heger zilam malbatê xwe şiyar bike ji bona nivêjî êvarî bikin nivêjî yanî qiyamul leyl nîvî şeve yanî ew salla ruk'eten yan du ruk'et kirin bi hev re hemî bi hev re hate nîsandin yan hew kesan hate nîsandin ji kes ji kesî ezzakirîn Allah kesîra. Allahu Ekber. Ev şî wallahi yani مع الأسف ne her kes wira dikare bike. Ne her kes. مع انه du rük'et tene har. Du rük'et re destmêj bike. Hemî bi hev re 5 deqa. 5. Derkeve distaveke destmêj bikira. 5 deqa 6 deqa. Du rük'et bike. Tiştek nabe. Dünya xara nabe. Bes çi? Tê nivîsandin min el-zakirîn Allah kethîra. Û zakirîn Allah kethîra Allah subhanahu wa teala ji wanî neîmeke gelekî mezin ji wanî hazir kiriye. Fe pirs dikin ji Allah subhanahu wa teala me bike ji we xelka. İnşallah hindik me xelas kirin. Fakat suila Ebu Amr bin Salah فيما نقله النووي عنه في كتاب الأذكار عن القدر الذي يصير به العبد من الذاكرين الله كثيرا والذاكرات فقال إذا واظب على الأذكار المأثورة المثبتة صباحا ومساء وفي الأوقات والأحوال المختلفة ليلا ونهارا وهي مبنية في كتاب العمل اليوم والليلة كان من الذاكرين الله كثيرا والذاكرات. جبنا بيجن بنرى إسلام بحث ميراتنا دكا هر جارة ما تقول ذاكرين الله كثيرا والذاكرات ذاكرين والذاكرات ها جن ومير مير وجن هردك كي وعمل بك دكا ذاكرين الله كثيرا والذاكرات. فأبو عمرو بن صلاح نقل دكا النووي. Kitab el-Ezkar dibêje Îza wazaba heger Îza wazaba ala el-ezkar el-mesûre heger berdewamî bû li ser zikrî î mesûr mesûr min el-eser tiştî hatî ber el-musbete ê hatî septandin î rast sibe êvarî û fil ewqat wel ehwal muxtelife yanî ew demî ew demî û rewşî cudayî muxtelif hêvarî be yan sibe be û ew ew gotina ew hedîsa li ser mebnî fî kitabî emel el yewm we leyle li ser li ser kitab yanî me wehye mebniyetun wehye mebniyetun fî kitabî emel yewm we leyle çimkî newê kitabek wê heye. اليوم اليوم وليلة والله أعلم عمل يوم وليلة أو كتابة نفسان ديا أبي هاو دمشية تسافري وتيضا الذكر برهنة وأذكاري تيضا صحيحا برتري صحيحا وأسانيدي وشي صحيحا فأود بيجا يعني وات تشتا بيجا تشتي وين نفسان دي طبعا أنا بحثني خدده لا بحث و تشتا دك بحثي و و ذكرى دك وي نفسان كان من الذاكرين الله كثيرا والذاكرات. دباج واكسي ذاكرين الله أي بر الله سبحانه وتعالى دين سر زماني كشمن يوم كربة. وقال الشيخ ويقول الشيخ العلامة بن عبد الرحمن بن سعدي رحمه الله تعالى السعدي تفسير قوي هي ترجمة كردن سختنا بل إن شاء الله فير دبي إن شاء الله. قرص نية والله زماني ما قرص نية. نزحمتها السعدي خضاني تفسيره. تفسيري وی گەلەک خوشە و گەلەک باشە ji bo خەلکی مبتدئین ê دەست پێکردن ê دەست پێکری السعدي رحمه الله تعالى تفسير گەلەک خوش هەیە مختصرا. يعني دبيجا يعني كمتري تشت إنسان محافظتي يعني ذكري سبا وهيفاري بك پشتی هر نوێژە یا پشتی هەر پێنج نوێژی و گاوا يعني بلا سەروی دادکەوە بله يعني إنسان چقدر ذكاره به پێ وەچتا هەرە بانە الله سبحانه وتعالى بك ودو حسكني الله هره ناز بك الله ناز بك. صفاتي الله بخونه سر صفاتي الله سر أسماء الله سبحانه وتعالى. بانك ودعاء بك بنافي الله وصفاتي الله سبحانه وتعالى. أف حقيقتي يعني رستبوني عبادتها. نعم يعني وأنا كاري بك وتشتي خير بك ودوري فاحش وبيس هره. بلى. أبرزك الله سبحانه وتعالى بأسمائه الحسنى أن يجعلنا وإياكم من الذاكرين الله كثيرا والذاكرة والذين أعد الله مغفرة وأجرا عظيما. إنه على ذلك قدير وبالإجابة جدير. الحمد لله رب العالمين. حتى بدنا مخلصكم برفتي إن شاء الله تعالى. أبرزك إن شاء الله سبحانه وتعالى. بنافي الله سبحانه وتعالى. إي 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 نكيم ترتي هاي إي كامل. وصفاتي وي إي تشتاق وكي وي تني. أم لو باند باندكن ودعادكن بنافي وي وصفاتي وي جل في علا. اجمالي ببخشينا وما بك اش خلكي وكسبر الله سبحانه وتعالى دين سر زماني خا وبر الله سبحانه وتعالى دين لبير يا خا. ويا ربي الله سبحانه وتعالى ما لك اش خلكي غفلت. وخدا ما نفسي اش خلك الغافلين. چونكي غفلة بيسا بشتي غفلة يعني كتاب غفلة راي غفلة راي كفرة. يكس تابعين بجا المعاصي بريد الكفر. المعاصي بريد الكفر. شيء يعني گناه بون گناه بون گناه کار گناه کار گناه کار. شتك دهلات الشيرين بوني ومعصيتها ببيني. بشتي تو معصيتها ببيني أو معصيتها أو شهوتها دبا الشبهات. أو استخاذ بكم استخاذ بكم. حتى أو شهوتها دري تدا ببيني دبا الشبهات. أو شبهاتها دري تدا شاندن هيد ما مزن دبا. بشتوا أو شبهاتها دقنا عقل. بشتي بقنا عقل عقل خالد بشتوا تنكار دكي بشتوا تدرت كبي دربا إيمان. ومن يكفر بالإيمان فقد حبط عمله. وهو في الآخرة من الخاسرين. كي إيمان ده بكفر أعمال ويدي كفى خلاص. كي بكفر أعمال ويدي كفى. هاجر يا قلتنا كفر بيجا. أنا شخص خلك أنا قلتني الله عز وجل بيجن. قلتني بيس. بيجي أستغفر الله خذها بعرف بك. استغفر الله أنا بس. ونا نفعي تدك استغفر الله. لأنه تفدر كافري. لازم شهاداتي خبيني. لازم شهاداتي خبيني حطني فجري إسلام. هاجر أعمال كرية أو أعمال كت. Nema. Te hec kirî hec nema. Lazim dîsa herî. Sedeqê te xelas e te kirî çû. Nema ser navê te were nîsandin. Femen yekfur bil îman feqed habita ameluhu. Ve huve fil axireti minel xasirîn. Rizan ve men yekfur femen yekfur. Ayet ne bîre min e baş. Wallahu alem. Kî bi kufr, kî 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 bi îman da bikufre, xelas emal wî dişke dikeve. Ew ji dawî yanî ve huve fil axireti minel xasirîn. Xelas. Rojê qiyamet ji xasirîn e, ji xelkî ne serkeftin. Fe pirs dikin ji Allah subhanehu ve teala ji me re efû bike, ji we re efû bike. Allahümme amîn. Cezakumullahu xeyran ve barakallahu fîkum ve refeallahu qedrakum. Subhaneke Allahümme bihamdike eşhedü en la ilahe illa ente estağfiruke ve etûbü ileyk. Vesselamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuhu. Ve iyyakum barakallahu fîkum.